Jis vesele pamiu. Ču vi finkes bien chocolaton? Yes, ču vi volas ke mi alportu iun ĉi vespere? Ne kara, rapidu, ĉar vi malfluas. Memoru que venon sabate ocasos la Zamenhofa Festo, kaj ankaŭ la tago de la Internacia Libro en Esperanto. Teofilo, Teofilo. Jen, sinjoro. Memoru que ĉi-semajne ni devas raporti pri la jarfinaj ekzamenoj. Ho, jes, sinjoro, mi jam okupiĝas pri tio. Mi bezonas pripensi kion fari pri la jareksamenoj. Nu, ne gravas ĉu mi iras la teejon malfrue kaj parolas iomete kun Amateo. Certe li surprizos min per iu nova teo. Vagonaro en la stacio, aŭdeblas konduto la fajfilo, komenciĝas la vojo, komenciĝas la vojo. La trajno ekmoviĝas, la stacio ŝajnas nubila. Teofilo, ĉu ĉio en ordo? Kio novis pri via tago? Saluton, kara Mateo, hodiaŭ mi ne volas paroli multe. Ya soy presumín per uno bateo. Comprenible. Mi acías que un bivolas. Atiendo mi momento. Dan con Amateo. Chio marchas bonegue que ambonodoras. Amateo, kion havis tiu teo? Ĉu tiu virino estis reala? Ĉu vi konas ŝin? Jes, ŝi ĉien alvenas proksimume je la oka. Tuj post via ĉiutaga lirhoro. Kaj kion pli vi scias pri ŝi? Kiel ŝi nomiĝas? Mi nur scias, ke ŝi venas ĉiam por trinki herban teon, paroli per sia poŝtelefono, kaj ŝia nomo estas Amelia. Amelia, kia bela nomo. Ripetu post mi. Amelia trinkas varman teon. Amelia trinkas varman teon. Bonege, ĉu vi rimarkis la uzon de la akuzativo? Ni diru, Amelia estas la plej bela virino en la tuta mondo. Amelia estas la plej bela virino en la tuta mondo. Instruisto, kiam vi venis kun via koramikino? Kiu koramikino? Tiu la plej bela en la tuta mondo. Oh, Amelian bedaŭrinde mi ankoraŭ ne konas. Ni iru trinki kafon. Teofilo, pretigu la raporton por morgaŭ. Morgaŭ nokte dum la kunveno mi devos prezenti al la estraro la bonajn rezultojn de ĉi tiu jaro. Ne, preferinde pretigu ĝin por ĉinokte je la oka. Diable, sinjoro Santos, ĉinokte mi devas fari ion tre gravan. Prokrastu ĝin, unue via laboro. Bone, mi intencas havi ĝin preta post la sunsubiro.
tre bone. Certe mia filis ĉi tiun taskon. Kiu diable estas la sorĉantino kiu frenezigas ĉi tiun libron? Saluton, Amadeo! Al vi, kaj nur al vi, iradas ĉiuj miaj pensoj. Kie mi vin trovos? Kie vi kaŝiĝas? Ĉu mi iam trovos vin? Certe iam adoptos vin, poche vi venu a liberec. Amateo, bonvolu alporti por Amelia tiun ananas ment kaj kokosteon, sed memoru, tiun ananasan. Certe iam mi captos vin, poche vi venu a liberec. Kaj mi ne mia plue lasos vin. Vi voyaggiu tra la mond. Amelia, bonvole attendu. Da compro la teo, veregibili ismi, se kiu vi estas? Mi estas Teofilo kaj kun plezuro mi volus inviti vin trinki alian teon. Ĉu vi akceptus ĉi nekonaton? Nekonato, mi ne sentas min tre bone. Preferon nun malvarmas. Prefere venu kaj vi trinku herban teon kun mi. Ĉu vi konsentas? Kompreneble. Amateo, ĉu ŝi venis hieraŭ? Ne, Teofilo. Saluton. Saluton, Amelia. Kaj ne iu atendas vin. Ĉu supre estas Teofilo? Jes, dure las 30 tagoj li venis ĉi tien nur tuj. Ho, bonvolen portu por vi herban teon. Amelia, vi neniam diris al mi kial vi malaperis dum tiuj tri tagoj. Kial tiuj tri tagoj? Tiun teon, kiun vi sendis al mi, havis ananason. La ananason produktas al mi diareon.